Kwrak salo kaisa pandani bisingtwi 9 family ni 19 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi bono lamjak sogwi naharkha IPFT President Prem Kumar Reang tei IWFT President Josuda Rani Jamatia no khobwi tei kubun adongrok. Aswk puilano chengjakha kaisa rally, aboni yagulono Ompinagar Community Hall nogo Amarpur Gomoti Tripura IPFT North Amarpur Division Committee ni saktharmung bai salsani bagwi conference panda khlaijakha. Asalni pandao dalbidal bodol yakarwi 9 family ni 19 voters romkha IPFT bodolni bana. Asalni pandao manjakha IPFT President Prem Kumar Reang, IWFT President Josuda Rani Jamatia, YIPFT GS Maino Singh Jamatia, IPFT North Amarpur Division President Binoy Jamatia, ATISA Chairman Ahlad Jamatia kosong. Tini joto media friend rokno tini party IPFT Ompi Division Committee bai tini je kaisa program narwkjakha, aro one day conference. Conference ni swkango chwng bazar kaisa rally wngnai, rally pai pai pore ulo chwng conference hall o habwi thangnai tinta bochoro je kwcham committee tongmani abono swbaigwi agami tinta bochorni bagwi kwtal committee ni tini siddhanto wngnai. Abo siddhanto ni swkango alochona sobha tongnai, tarpore tini kwcham committee swbaigwi kwtal committee ni sopoth grohon paikha hwnkhe no tini ni conference chwng arono somponno khlainai. Tabuk chwng conference ni swkango joto chwng jara tini conference o phainai bibhinno onchol theke ba primary committee theke nini Ompi constituency ni bising ba Ompi division committee ni bisingo je khobjak joto chini kormi somorthok rok tini ni ei conference no kha kabui no joto tini rally no participate khainani bagwi joto digini no phaijak. Sir, sadharon borokni bagwi tamo message tongnai? Na, ami abono joto Tiprabasi, joto chini Tiprabasi, Tiprasa wngthun, Tiprasa wngthun, chwng party IPFT kaisa rajnitik dol, chwng Tiprasani kaisa rajnitik dol, chwng chini TTAADC elakano twi kaisa prithok rajyoni dabino twi o party achaigo 2009 ni 4 tarik March o, ebong bigoto 14-15 bochor chwng kaham kheno chwng o bai chini party choli phaio ebong tabukbo choli tongo, abo kisu uthon pathon tongnaino, abo swabhabik jokono rajnitik dolno, abo bai chini kono pharak ya, har jit abo mane rajnitik dolni nirbachon lorai har jit abo obosoi tongnai, phiya ba party IPFT ni je naharmung jotodin porjonto success wngya sa chini o party IPFT tei komorwi thangglakha, abo somosto Tripura o chwngsai phainai ba chwngsai tongo tabuk. Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.